Berapa banyak orang itu hanya meletakkan Quran di bulan Ramadan saja dibaca. Lepas malam hari raya khatam Quran, ya Allah, letak tepat sebelah, tunggu Ramadan akan datang. Sikap seperti ini kepada orang Islam terhadap Al-Quranul Karim yang menyebabkan orang Islam mundur, yang menyebabkan orang Islam tidak dihormati, yang menyebabkan orang Islam tak ada kekuatan spiritual, apatah lagi kekuatan yang lain. Kata Sayyidina Uthman bin Affan, "Lau tahurat qulubuna ma syabi'at min kalamillah." Kalau hati kita ini bersih, tak akan pernah rasa cukup baca Quran. Tapi problemnya karena hati ini kotor, setiap kali baca Quran bila nak selesai satu juzuknya. Setiap kali baca Quran itu terawih satu juzuk lama sangat. Yang penting ikhlas dalam baca Quran, walaupun qul Allahu ahad. Sehingga Quran disikapi kurang mesra dengan orang-orang yang beriman. Fil hadits dinyatakan al-baitul ladzi yuqra fihi al-Quran yatara li ahli as-sama' kama tatara an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Quran akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk. Ada Sayyidatuna Rabi'ah al-Adawiyah, dia buat gali kubur sendiri, atau Sayyidina Zubaidah buat kuburnya sendiri sebelum meninggal dunia. Hari-hari baca Quran di situ, di kuburnya. Karena kalau rumah saja boleh tersinari dengan Quran, dia pun nak kuburnya itu tersinari dengan Quran juga di situ. Sampai 5.000 kali khatam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, meneruskan pengajian tafsirul Quran dalam surat Muhammad pada ayat yang ke-24, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka seharusnya bertadabbur akan Al-Quran, ataukah ada kunci dan pintu pada hati-hati mereka? Menerangkan tentang tanggung jawab sebagai muslim dan mukmin terhadap Al-Quranul Karim. Setelah sebelumnya dibahaskan berkenaan dengan tanggung jawab menjaga hubungan tali silaturrahim, dikaitkan di sini oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kelalaian yang terjadi kepada orang-orang beriman, yaitu tidak memperhatikan Al-Quranul Karim untuk di-tadabbur. Al-Quranul Karim kitab bacaan untuk difahami. Walaupun di situ tetap terdapat hadis-hadis yang menunjukkan keistimewaan membaca Al-Quran. Katanya barang siapa yang membaca Quran dengan lancar dan mengamalkan, maka dia akan bersama dengan al-kiramil bararah, yakni ditempatkan dengan para malaikat. Tapi orang yang membaca Al-Quran wahwa yuta'ti', lambat, tak lancar, tapi tetap dia baca, maka pahalanya 2 kali. Kata baginda Rasulullah, pahala 2 kali ganda disebabkan oleh kerana pahala membaca dan pahala berusaha. Dengan demikian tidak boleh berputus asa di dalam membaca Al-Quranul Karim, walaupun dalam sebutan sukar, walaupun di dalam membaca tidak lancar, tetap tidak malu untuk belajar Al-Quranul Karim. Hanya secara spesifik di sini Allah Subhanahu wa taala menerangkan tentang pentingnya tadabbur atau at-tafakkur. Tadabbur dan tafakkur mempunyai maksud yang sama, yaitu menggunakan akal untuk faham maksud Al-Quran. Tadabbur dan tafakkur memahami, menghayati dan mengamalkan Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu ada ancaman bagi orang yang membaca kalau tidak bertafakkur. Katanya, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Celaka orang yang baca, yakni ayat-ayat Al-Quran lalu tidak bertafakkur. Tidak hanya orang itu tercela
dengan tidak bertafakkur tetapi diancam. Wailun, celaka kalau tidak bertafakkur. Itulah yang banyak berlaku di zaman sekarang ini, orang semangat membaca tapi kurang dalam bertafakkur. Semangat untuk belajar walaupun tidak menghayati. Jika ia sengaja berbuat demikian, maka ia tidak sempurna menyikapi Al-Quranul Karim. Sejauh mana kita mengambil berat tentang Quran, sejauh itu Quran akan ambil berat tentang kita. Yani sejauh mana kita jaga Quran dengan membaca dan menghayati, Quran akan jaga kita di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Katanya, bacalah Al-Quran, فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِهِ. Quran itu di hari kiamat nanti akan memberikan syafaat kepada orang yang membaca, kepada orang yang bersama dengan li ashabih, orang yang bersama dengan Al-Quranul Karim. Diberikan perumpamaan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam golongan kaum munafikin. Baca Quran tapi tidak menghayati. Diberikan perumpamaan golongan orang-orang khawarij. Baca Al-Quran tapi tidak mahu belajar dan menghayati. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW memberikan tanabbu'at. Tanabbu'at, berita kejadian, peristiwa akan terjadi kepada golongan manusia yang pada zaman Nabi belum lagi terjadi. Tapi bibit-bibitnya sudah ada. Yaitu bibit khawarij. Khawarij diberi nama Khawarij disebabkan oleh kata kharaja, keluar. Disebabkan mereka keluar daripada pemerintahan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka dikatakan Khawarij. Apa sebab mereka keluar daripada pemerintahan Sayyidina Ali? Sebabnya adalah baca Quran tapi tak paham. Apa sebab mereka melawan kepada Sayyidina Ali? Mereka berpegang kepada Quran tapi tak mahu belajar dan bertafakkur. Apa sebab mereka angkat senjata dan memerangi kepada Sayyidina Ali? Disebabkan oleh kerana berpegang kepada Al-Quran tapi tidak mahu bertadabbur. Yani, ada kalanya orang itu baca Quran kalau tidak memahami, boleh jadi ketergelincirannya itu sangat dahsyat. Dia akan mendakwa, membela Quran walaupun berada pada kesesatan yang paling sesat. Kononnya membela Al-Quranul Karim. Datang seorang bernama Dzul Khuwaisirah ke dalam satu majelis, di mana di situ ada baginda Rasulullah. Kemudian datang dia. Sahabat melihat Dzul Khuwaisirah sebagai orang yang baik. Sebab selalu menjaga ibadah. Sebab selalu menjaga salat. Maka sahabat hairan dengan ibadahnya Dzul Khuwaisirah. Sehinggalah baginda Rasulullah mendedahkan dan membuka siapa sebenar identiti Dzul Khuwaisirah. Ketika datang ke majlis dan Rasulullah ada, kata sahabat, ya Rasulullah, inilah orang yang kami katakan dia orang yang menjaga ibadah. Kata Nabi, tetapi aku nampak muka orang ini kena tampar dengan syaitan. Sehingga datanglah lelaki itu di hadapan baginda Rasulullah dan Nabi berkata, adakah kamu berbicara dalam hati kamu kalau kamu adalah orang yang paling baik di antara semua yang hadir dalam majlis ini? Yani riya, ta'ajub. Dia bukan sekedar riya biasa. Dia merendahkan orang lain dengan ibadahnya. Dia merendahkan orang lain dengan taatnya. Sehingga ketaatannya menyebabkan dia sombong. Dan orang sombong merendahkan orang lain dengan ibadah lebih teruk berbandingkan orang merendahkan orang lain karena hartanya. Orang kaya merendahkan orang miskin. Orang ahli ibadah merendahkan orang yang tidak ahli ibadah. Yang lebih teruk orang yang sombong dengan ibadah merendahkan orang lain yang kurang dalam ibadah.
Disebabkan oleh karena ibadah itu seharusnya melahirkan tawadhu, bukan melahirkan sifat sombong. Oleh sebab itu yang terjadi kepada iblis diusir, dihalau daripada surga karena dia sombong dengan ibadahnya. Lelaki itu pun sama, sombong dengan ibadah. Maka baginda Rasulullah mengatakan, dia ketika ditanya katanya, ya aku merasa demikian. Kata baginda Rasulullah, sebab itu aku nampak kamu kena tampar dengan syaitan merujuk kepada sifatnya iblis yang sombong kepada Nabi Adam karena ibadahnya. Oleh sebab itu perhatikan dalam kita beribadah, jangan sampai terpedaya dengan tipu muslihat iblis dengan kita sombong dan merendahkan orang lain. Aku sudah banyak ibadah, aku sudah begini, aku sudah begitu, sehingga dia bikin besar kepala. Maka lelaki tadi setelah diingatkan dan ditegur oleh Rasulullah enggan untuk menginsafi perbuatannya. Dia pun bangkit dan tinggalkan di ujung sana dan sholat. Nabi bersabda, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Bagi Sayyidina Abu Bakar. Itu menyorok di setengah sholat di satu tempat, menyorok sedikit. Sayyidina Abu Bakar pergi situ. Sedang sholat. Maka dia kembali. Ya Rasulullah, dia sholat. Kata Nabi, a'lamu dzalik. Ya, aku tahu engkau tak akan bunuh. Dan memang di dalam syariat kita tidak boleh bunuh orang yang sholat. Baginda Rasulullah kalau berperang, pergi ke satu tempat, ditengok dulu. Ada suara azan atau tidak? Kalau dengar suara azan tak jadi. Maknanya masih ada orang sholat. Kemudian katanya, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan bunuh orang itu? Bangun Sayyidina Umar, pergi sana, sedang rukuk atau sujud. Maka tak jadi, katanya Rasulullah. Kata Nabi, alamu dzalik, ya aku tahu kata kamu. Sampailah bangun Sayyidina Ali, pergi ke sana, dia pun dah tak ada. Kata baginda Rasulullah, kalau orang tadi dibunuh, maka tidak akan terjadi fitnah kepada umatku. Akan keluar daripada sulbi orang itu keturunan yang kalau baca Quran macam baru turun itu Quran. Fasih, tarannum, betul makhraj hurufnya, semuanya perfect. Tetapi la yujawiz taraqihim, tidak melepasi tenggorokan, tak masuk ke dalam hati maksudnya. Coba kita fahami pada ayat ini ketika Nabi mengatakan baca Quran. Tak cukup baca Quran, disifatkan kama unzil, macam baru turun. Maknanya orang yang itu tadi disifatkan oleh Nabi baca Qurannya, yakni terhiasi dengan indahnya bacaan Quran, kemudian makhraj hurufnya, yang terkait dengan Quran, secara zahirnya semuanya ada. Sehingga dia pun terpesona dengan Al-Quran. Tapi la yujawiz taraqihim. Dia merasa arogan dengan Qurannya. Dia merasa sombong dengan Quran yang ia baca. Sehingga ia merendahkan orang lain disebabkan oleh karena tertipu dengan bacaan Quran yang melahirkan sombong dengan merendahkan orang lain. La yujawiz taraqihim. Tidak melepasi tenggorokan. Quran dibaca untuk khusyuk. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Quran dibaca untuk insaf. Quran dibaca untuk kenal pada Allah. Quran dibaca untuk tawadhu. Macam mana boleh melahirkan sombong? Dan dalam hal ini, Al-Quran bila tidak diberikan haknya yang kedua, setelah hak membaca, yaitu at-tadabbur, khawatir Quran itu menyebabkan orang tadi tergelincir. Oleh sebab itu, baca Quran dan fahami Al-Quranul Karim. Di akhir zaman dikatakan yang ada baki yang ada pada Quran katanya rasmuh, hanya tulisan saja. Yani tak ada orang yang betul-betul mau mengkaji, memahami Al-Quranul Karim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Rasul berkata, Nabi Muhammad, wahai Tuhanku, kaumku ini akan menjauhkan diri daripada Quran, yakni menjauhkan Al-Quran.
Walihada kita dapati Quran banyak di rumah orang-orang Islam. Tiap tahun tuh jangan tanya berapa banyak Quran dicetak. Bagi free. Sekarang dengan macam-macam hiasan. Number ada, kemudian juzu ada, belum lagi warna-warninya dengan tajwidnya, ya kan? Lengkap dengan dia punya terjemahan word by word, kemudian dengan tanda mana Qur'annya, siap dengan kotaknya, siap dengan rehalnya, walhasil yallah, hiasan yang cukup luar biasa. Bukan tak boleh, tetapi kekhawatirannya adalah Al-Quran hanya akan indah di luar, tapi tidak menyentuh dalam hati. Berapa banyak rumah orang Islam yang Qur'annya ada tersusun rapi, wala pernah dibuka, kecuali ada tahlil saja. Wala doa selamat saja. Berapa banyak orang itu hanya meletakkan Qur'an di bulan Ramadan saja dibaca. Lepas malam hari raya, khatam Qur'an, ya Allah, letak tepat sebelah, tunggu Ramadan akan datang. Sikap seperti ini kepada orang Islam terhadap Al-Quranul Karim yang menyebabkan orang Islam mundur. Yang menyebabkan orang Islam tidak dihormati. Yang menyebabkan orang Islam tak ada kekuatan spiritual, apatah lagi kekuatan yang lainnya. Walihada afala yatadabbaruna al-Quran. Kata Sayyidina Uthman bin Affan, "Lau tahurat qulubuna ma syabi'at min kalamillah." Kalau hati kita ini bersih, tak akan pernah rasa cukup baca Quran. Tapi problemnya karena hati ini kotor, setiap kali baca Quran, bila nak selesai satu juzuk ini. Setiap kali baca Quran, itu terawih satu juzuk lama sangat lah. Nah, yang penting ikhlas sudah baca Quran, walaupun kalau Allah wahad. Sehingga Quran disikapi kurang mesra dengan orang-orang yang beriman. Faham dom, afala yatadabbaruna al-Quran. Satu hari fil hadis dinyatakan al-baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara li ahli as-sama kama tatara an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Qur'an akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Dan Sayyidatuna Rabi'ah al-Adawiyah, dia buat gali kubur sendiri, atau Sayyidina Zubaidah buat kuburnya sendiri sebelum meninggal dunia. Hari-hari baca Quran di situ, di kuburnya. Karena kalau rumah saja boleh tersinari dengan Quran, dia pun nak kuburnya itu tersinari dengan Quran juga di situ. Sampai 5.000 kali hatam. Ya Allahu Akbar. Kita nak hatam 1 bulan pun susah. Paham dong? Kalau Sayyidina Abdullah bin Umar bin Yahya bermesilah di Hadramaut. Dia punya saudara ibunya itu namanya Abdullah bin Husain bin Tahir atau Tahir bin Husain bin Tahir. Dia bermimpi dalam tidurnya melihat rumahnya Abdullah bin Umar bin Yahya bercahaya. Rumahnya ada 2 tingkat. Dalam tingkat yang kedua itu ada satu ruangan yang cahayanya lebih daripada yang lain-lainnya. Kemudian keesokan harinya ditanya, kalau semalam aku mimpi tengok rumahmu ini bercahaya. Katanya betul ya Khal, betul. Di setiap ruangan saya sudah khatamkan Quran di setiap rumah saya. Bahkan di tangga, setiap tangga di rumah saya pun khatamkan Quran. Yang ini baca di tangga saya tangga. Kalau di bilik saya jangan tanya berapa banyak kita dah khatam Quran. Faham dong? Wah, ini mereka bukan khatam saja. Hari ini kita tengok anak kita pandai baca Fatihah. Ini pandai baca Fatihah nih. Umurnya berapa? 15 tahun. Kalau bukan tak elok,
Tapi sudah semangat tuh beza. Dulu yalah Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani itu yang umur 8 tahun hafal Quran. Oh, jangan Imam Syafi'i mungkin jauh sangat kok 7 tahun, tapi Imam Syafi'i tahun 200 lebih. Ini Syekh Yasin Fadani tahun yang meninggal tahun 80-an. 8 tahun boleh hafal Quran. Faham Tom? Semoga Allah Subhanahu wa taala hidupkan semangat untuk kita bersama dengan Quran, mulazamah dengan Quran, ajak keluarga tadarus supaya dapat berkat dengan Al-Qur'anul Karim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Ataukah dalam hati mereka ada kunci? Fil hadis menyatakan hati ini ada kuncinya. Yang menutup Quran untuk dibaca. Untuk masuk ke dalam hati. Sehingga di sini disentuh oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang itu tidak hanya dilihat pada luarannya sahaja. Oh, ini pakai songkok, ini bagus. Oh, ini pakai tudung, ini mesti dia solehah. Oh, ini pakai burdah, oh ini lagi solehah. Belum tentu. Tengok dulu amalnya, tengok dulu macam mana dengan Quran, songkok, serban, pakaian, burdah, tudung. Walaupun semuanya itu adalah pakaian yang baik, tapi biarlah ia bukan hanya sekedar luaran. Jangan sampai Quran itu nampak hanya covernya cantik. Tak ada siapa yang baca. Faham tum am ala qulubin aqfaluha. Atau hatinya ada tutup, ada pintu, ada kunci. Jadi Quran tak masuk dalam hati. Faham dong. Walihada pastikan Quran yang kita baca itu cari kesannya di dalam hati. Untuk tidak tergelincir kita baca, hati kita tertutup daripada menghayati makna Al-Quranul Karim. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.